Subí en primero, por eso. Sí, otro día ya... Ya ves. Luego la coge un rato. Ya. No, ya coge el tranquillo, ¿eh? Mira. Yo tendré que poner eso que me he traído para engancharlo aquí, ¿sabes? Algunos pararemos en un sitio plano, lo pondré. Vale. ¡Nen! Ay, espera, que me voy a poner la gafa. Ahora. Hostia, ¿verdad? Segunda. Sí. Nada. Llama, Antonio, he hecho así, no había tierra, la esquivas como quieras. A ver, ¿te quieres ir? No, y la de adelante, haz lo que quieras. No noto nada. Hostia. Es mucho, ¿eh? Tranquilo, ¿sabes? Puede ir en tercera aquí ahora. Exacto. ¿Ves? Un poco apurado. Segunda, ¡pac! ¿Sabes?
aquí de los trigos, los pies con los pies muy para arriba, ¿sabes? Seguro, Antonio. Eso yo me parece que lo voy a hacer tic, tic, tic. ¿Y desconectado siempre? Desconectado siempre. ¿No? Pero que si quito el ABS de aquí, el interruptor, ya queda desactivado, ¿no? Antonio. Claro, si yo lo quito de aquí, me detectará la luz, me hará parpagueo. No, ya no me hará el ABS si no tengo el sensor, ¿no? Ok. Ay, estaba pensando bien. No, estaba pensando en esto de la ABS, a ver. A ver dónde he puesto esto, aquí, ¿me parece? Aquí. Hay una humedad terrible, Ángel. Ya. Pero terrible, la humedad que hay. Entonces vas cómodo, ¿no? Con la moto dices, tin. Hostia, comodidad absoluta. Sí, por todo. Hostia puta. Va muy bien, no me... yo tenía miedo por... algo aquí. Yo tenía miedo por la potencia, ¿sabes? Aquí. ¿Sabes? Yo tenía miedo por eso, entonces. Porque luego digo, hostia, vaya mierda, ¿sabes? Claro, acostumbrado al bicho, al monstruo este. Era esto, entonces, ¿sabes? Sí, sí, sí. Aquí sí, ¿eh? A ver, claro, es complicado ponerlo. Con tanta mierda aquí. Mira, se me se escapa. Claro, que darle la vuelta. Ah, uy. Complicado, ¿no? ¿Qué? Ay, ¿eh? Más que nada seguridad, ¿vale? Sí, ya está. Aquí también. Lo he puesto para probar, yo no, ahí no tengo nada puesto. No ir adentro, ¿no? Igual con este eso trabajará para abajo. ¿Sí? Ahora, hasta aquí, esto lo había podido poner aquí, qué tonto. ¿Dónde? Aquí, en vez de manilla. Es verdad, y yo aquí. En el espejo, así no se baja para atrás. Claro, Es para que no baje para atrás. aquí, Antonio, mira. Claro, para que no baje para atrás. Y aquí igual. Y así ya no te viene para ti. Uy, estoy grabando, me parece. ¿Qué dices? Bueno, igual, si esto no lo voy a colgar. Yo tosiendo y todo, yo no colgo. Si no, al final...